So, hello, welcome everyone to this week's Jim Street live webinar for our Japanese community. こんばんは。本日のジムストリート日本語版のウィークリーライブウェビナーにようこそお越しくださいました。As you can see, today it's time again to do our starter webinar for those of you who are new to Jim Street and would like to inform themselves for the first time. ご覧の通り、今週はまた初心者向けのウェビナーをしたいと思います。And of course, if you've already been with us, there's always something new to discover here for you as well. そしてもちろん、既存のメンバーの方にも、少しずつ、更新情報があると思います。So we like to kick it off with this slogan, the easiest way to experience finance. And I'm sure by the end of this webinar, you're going to understand what it is that we mean by that. ではまた私たちのキャッチコピーである金融を経験する最も簡単な方法というキャッチコピーで始めたいと思います。このウェビナーが終わる頃にはこのキャッチコピーの意味を皆さんも、ご理解できると思います。So what we're up to here at Jim Street is we are building the first financial district in the Metaverse. 私たちジムストリートでは世界初の金融メタバースを構築しています。And it may seem like everyone is talking about the Metaverse, but why is it? Is this only a hype? 今現在、メタバースの話を皆さんもとてもよく聞くと思いますが、これはどうしてでしょうか？ Of course, we clearly believe that this is not just a hype, and that's the reason why we are into building a metaverse or creating a metaverse. もちろん私たちはこれが一時的な流れだけではなく、これから世界を変えるものだと確信しています。So our guess is that the metaverse will change the world as we know it today, and it will combine and merge all industries in the virtual world. 私たちの考えではメタバースはこれから世界を変え、仮想世界のあらゆる産業が結合され、融合されると考えています。So down here you can see these industries we're talking about, right? Gaming, shopping, business, education, entertainment, and of course, finance. That's the niche we're going to fill here with Jim Street. 下の方にあります。私たちが話しているゲーム、ショッピング、ビジネス、教育、エンターテインメントの産業、そして私たちが埋めるニッチである金融、ファイナンスの産業があります。Now, speaking of virtual worlds, the means of accessing the virtual world goes via virtual reality. So let's have a look at the VR users worldwide and how many or how much they're growing each year. 私たちが話しているメタバースのバーチャル世界というのは、バーチャルリアリティ VR メガネを通して、入ることができる世界です。では、この VR 世界のユーザー数をご覧になってください。So you can see here that we expect in this year 2023 to have about 50 million VR users worldwide, which is already 5 times as much as 2 years ago in 2021. ご覧の通り、2023年にはすでに5000万もの VR ユーザー数になると予測されています。これはすでに2021年と比べると5倍もの数値になっています。And the projections for next year is already 100 million users. So we are more or less doubling the number of VR users each year, which makes this an exponential growth curve. そして来年にはこれが1億人に達すると見込まれていて、このように毎年ほとんど2倍になるような勢いで指数関数的に VR ユーザー数が伸びています。Now, if you're looking at this picture, you see all these people wearing the VR glasses. That's how you can access a virtual world if you want to dive right into it from the first person view. こちらにあります通り、このように VR メガネを通して皆さんはメタバースの世界に入ることができます。And if you think this may look funny and you can, or you have difficulties imagining yourself wearing one of these to access a virtual world. もしかするとおかしな写真だ、こんな、変わっている様子だなと感じるかもしれません。Let me remind you that when Apple first came out with their iPhone, some of their competitors were also laughing at them. Some were even saying that who would need such a thing as a smartphone that doesn't even have buttons on it?
ですが、これは、たった10年前、Apple が初めて iPhone を出した際に、その他社が、企業によっては、こんなボタンもついていない iPhone なんて、誰も購入しないだろうと思っていた人もいました。And I'm sure that you will agree that today, almost everyone on this planet owns a smartphone and uses it every day. It's the most common thing, or it has become the most common thing ever. ですが、今では皆さんもご存知の通り、世界中の誰もがスマホを持っているという世界になっています。And I'm also sure that many of you today are right now accessing this webinar using your smartphone. 本日のウェビナーに参加するのにも、スマホを使っている方もたくさんいると思います。And think about how it was like 10 years ago. Could you have imagined 10 years ago that you would be accessing a webinar like this using a smartphone? このように短期間に成長したことを皆さんも、理解してください。たった10年前にはきっと10年後皆さんがスマホを通してこのようなウェビナーに参加しているとは想像できなかったかと思います。And this is always the thing when new technologies arise. At the beginning, it's difficult to imagine, right? But I think the smartphone is a very good example to illustrate how a new technology, after it has reached mass adoption, becomes the most common thing. And that's why we also believe that VR technology and the number of users is already showing it will also become a very common thing in a few years. これは新しいテクノロジーに関して常に言えることで、最初のうちはそのテクノロジーが始まったばかりの頃は誰も想像できていないのですが、それが今現在、過去を見返すと、このスマホの例では当たり前の世界になっているということになります。このように同じようなことが今現在、VR 世界メタバースに関しても始まっているところです。Now let's have a look at what some others are saying, such as investment banks like Morgan Stanley, who are seeing an $8 trillion metaverse market, and this one is in China alone. では私たちだけでなく、その他の方、例えばこちら、投資銀行のモルガン・スタンレーによると、メタバース VR 世界は8兆ドルにも及ぶ巨額な産業になるだろうと見られています。Or you have companies like Meta, former Facebook, so they even changed their name to Meta, who want to be ahead of the game, and they're investing $10 billion of their company capital into the development of their metaverse. 同様に Facebook はメタと名前を変え、すでに100億ドルを投資しています。Right? So, and these are just a few examples. If we look at this chart right here, we can see that it has already started and the big players, they are already in. ここまではいくつかの例のみを挙げていますが、このように大手はすでにメタバースに参入しています。So this is just a collection of company logos that are somewhat or in some way involved in the metaverse trend. こちらにありますのは、大手企業のみで、すでにメタバースに、参入している例になります。And I'm certain that if you just take a quick look here, you will recognize quite a few of these company logos. ざっと目を通していただくと、こちらにあるロゴのたくさんの皆さんもご存知だと思います。But the metaverse, it's not just a virtual world, it is a virtual world. And now we want to look at the foundation of these virtual worlds, which is the metaverse land or virtual land. メタバースというバーチャル世界のその基礎となる部分がバーチャル土地となります。So your way to gain access to or to participate in a metaverse or own a share of it goes through owning or acquiring virtual land. 皆さんがメタバースに参入し、その一部を保有する第一歩がメタバース内のバーチャル土地を所有することです。And here on the left on the slide, you can see a few examples how
people or companies are already using their virtual land in various metaverses. これは左側のスライドで、企業や個人がすでにメタバースの土地をどのようなことに活用しているのかがわかります。And if we look at the value of virtual land, you can see that only 5 years ago, it has started at around $100 for one land parcel in a metaverse. その価値を見ますと、右側、たった5年前には、その1土地区画の価格が$100で売られていました。And within only 5 years, we have seen virtual property deals into the millions. それがたった5年の間に、数百万という規模に膨れ上がっています。And to show you that this is nothing that we're just making up, and I also invite you after this webinar to go and do your own research. Here are a few articles that show you or that speak about $1 million deals that have been made for virtual land. そしてこれまでの話が私たちがそう言っているというだけではなく、皆さんもぜひ検索していただきたいんですが、こちらいくつかの記事で私が今話したようなメタバース上のバーチャル土地が数百万ドル規模で売買されているという例です。And of course, this headline, are people crazy to buy virtual land for millions of dollars? That's a punchy headline to get your attention. そして、こちらのスライドの題名にある何百万ドルもする仮想不動産を買うなんてみんな頭がおかしいのというのは、パンチのある題名だとは思いますが、However, what we should also do is first acknowledge the fact that this is happening. People are spending millions of dollars to acquire virtual land. ですが、ここでまずはこのような事実を認めるべきだと思います。このように何百万ドルもする仮想不動産が実際に売買されています。So first acknowledge the fact and then ask ourselves the question, well, why would they do it? What's their reason behind it, and what's their long-term expectations of buying, virtual land for such amounts? この事実を受け止めた上で、彼らが見るこの長期的なビジョンというのはどういうものがあるのか理解しようとしてみましょう。Right? So someone who's spending millions of dollars to buy virtual land, they're sure not just doing it for fun because they think, well, this is a cool thing to do. Most likely, they have, future goals that come with it. And from their perspective, it's still, a good deal to get in at these prices today because in the long run, they expect it to grow still. このように何百万ドルもメタバースに投資している方々は、これを一時的なかっこいいから今流行っているからやっているのではなく、もちろんこのような巨額を投資しているということは、長期的なビジョンを持って未来のゴールに向けて今参入するのが今でもいい価格だと判断しているということがわかります。Okay, so far we have learned about what the metaverse is, how it will change our world. Now the question comes up, what are the opportunities for companies, and how can you also participate in this fast-growing technology? ここまでメタバースが何なのか、そしてそのメタバースがこれからどのようにして世界を変えていくのか、そして企業にとってはどのようなチャンスがあるのかお話ししてきました。これからそのメタバースの技術に参入するにはどのようにすれば参加できるのかお話しします。So let's move on by having a look at at the opportunities that companies have by using the metaverse. ここでもう一度企業にとってメタバースに参入することの価値をお見せします。And actually, I think we can also do this live in the web browser. この部分はスライドだけでなく、ウェブブラウザから実際のページからお見せできると思います。So this is the website from Alpaca Finance, which is a decentralized finance protocol. And that's our very first business partnership that we established here at Jim Street. こちらアルパカファイナンスのホームページですが、アルパカファイナンスは分散型金融のプロトコルになります。
彼らは私たちの初めての一番最初のビジネスパートナーでした。And what I want to show you now is, or I want you to imagine you have heard about decentralized finance, that you can earn nice interest rates here, and you want to check it out for yourself. Therefore, you're coming here to Alpaca Finance's website. ここで皆さんが DeFi について、この分散型金融について少し聞いたことがあって、いい年利があると聞いて、アルパカファイナンスのウェブサイトに来たとします。So first of all, okay, it sounds very compelling. They have been audited 22 times and so on. They seem to have many partners. But can you see at one glance, what should you do here? How can you get started? How can you start earning these interest rates? ですが、ここで皆さんがアルパカファイナンスのウェブサイトに来ると、確かに魅力的だ、しっかり監査されている、ビジネスパートナーもたくさんあるいい企業のようだとわかりますが、実際にこのページから皆さんが何をすればいいのか、どのようにしてこの魅力的な年利に関わることができるのか、理解できますでしょうか？ Right. So at some point you may find out that, okay, I need to launch their app. Oh, this looks interesting. There's APYs on stable coins, almost 3%. Well, that's not too bad. So how can I participate? How can I earn these APYs? What do I need to do? ここでアプリがあるのか、ステーブルコインで APY3% は悪くないな、などわかりますが、実際にここで何をすればいいのかわかりにくいと思います。Of course, first of all, you would need to know to begin with that you need your own cryptocurrency wallet installed to be able to connect to Alpaca Finance's DeFi protocol. まずはじめに、もちろん皆さんはここで仮想通貨ウォレットを持っていないと、アルパカファイナンスのプロトコルに接続することができないということを、知っているべきです。Right? So the point I'm trying to make here is that it is rather complicated for someone who's starting over new. There's a lot that you need to learn in order to be able to get started here in decentralized finance and earn these interest rates that are being offered on such DeFi protocols. ここまで私が言いたいのは、つまり初めての方には難しい、そしてそこから学ぶことがたくさんあるということです。Now let's go into the metaverse and imagine what the same website could look like if we would dive into the virtual world and access it that way. では、ここで私たちのメタバースに入り、メタバースのバーチャル世界から同じウェブサイトを見てもらいます。見ていただきます。So now, the metaverse version of the same journey we have just gone through. 今皆さんにお見せしたウェブサイトのメタバースバージョンをお見せします。So you have heard about Alpaca Finance. It's a decentralized finance protocol, and you want to learn more about it and how you can get started to earn these interest rates. 同様にここで皆さんはアルパカファイナンスについて聞いたことがある、分散型金融のプロトコルだと理解していて、この、メタバースに入ったとします。Now, instead of trying to find your own way through their website, you just put on your VR glasses, you access the virtual world, our metaverse, and you enter Alpaca Finance's office in the virtual world, which may look like this. アルパカファイナンスのウェブサイトからすべてを理解しようとする代わりに、ここでは皆さんは VR メガネをつけるだけで、メタバースに入り、アルパカファイナンスのオフィスに入ることができます。So it's just like walking around the corner to your local bank's office where you can actually go into it and to the service desk. There's employees whom you can ask questions, who can explain, how the products work, such that you can make the best decision. これはちょうど皆さんが家から出て近くのお店に行き、そこのカスタマーサービスセンターに行き、質問をするのと同じような形になります。And you can have the same kind of service, the same experience, but you can also enjoy it from the comfort of your home thanks to virtual reality. ここでは皆さんが、店に行くのと同じ経験ができますが、皆さんのソファーの上から、自宅から、入ることができます。
right? And that's just one thing that we will be able to do here, or what we will be able to offer our business partners as well as our community members by creating the first financial district in the metaverse. これがちょうど私たちが私たちのビジネスパートナーに提供できるサービス、そしてコミュニティに提供できるサービスの一面になります。And right here we can look at a short example video that we have recorded with one of our metaverse experts. His name is Nikki. And on the screen here, next to him, we can see what he is seeing inside his virtual glasses. ここではメタバースの我々のエキスパートのニキが映っている動画をお見せして、メタバースの様子をお伝えします。So the first scene shows the street view of Jim Street, and then we're going to jump into the Alpaca Finance's vault building that we have just seen on the previous slide. まずはじめにメタバースのストリートビューからお見せし、その後先ほどのアルパカファイナンスのボルトの中の様子をお見せします。There's even background noise here. See, now we're inside the building. There's the service desk. You can look around, and you will also be able, of course, to interact with everyone and everything in the metaverse. このようにボルトの建物内に入ると、そのオフィスの中からすべての人と関わり、話し合うことができます。Now, if we were to summarize these two experiences and compare them, where would you prefer to be convinced? この2つの顧客経験を比べますと、皆さんはどちらの方がいいでしょうか？ So you have learned about decentralized finance. You want to, engage in it and start earning these interest rates. Would you prefer to come here where you're completely alone, there's no support and no clear instruction? このように、DeFi について少し聞いたことがあり、この魅力的な年利を受けたいと考えているあなたなら、左側と右側、どちらで参入したいでしょうか？ Or if you had the opportunity, would you prefer the virtual reality experience where there's people around you, employees or staff whom you can ask questions and who are there to help you? 左側のウェブサイトから難しいページからすべて自分で勉強できるか、または右側の VR の世界でスタッフと話しかけ、そこでより簡単な経験から始めることができるのと、どちらがいいでしょうか？ Again, we talked about this. It may be a little bit difficult at the beginning to imagine this, but just like the smartphone took its time the first few years, but about a decade later, everyone on this planet now owns one, and we believe the same is going to be the case for the virtual world. メタバース、VR 世界に関しても最初は難しいと感じるかもしれませんが、これはちょうど10年前、最初のスマホが登場した際に、自分には難しいと感じていたけれども、今では世界中ほとんどすべての人がスマホを持ち歩いているという世界になっています。Now let's move on to yet another very interesting topic regarding the metaverse, which is advertisement. 次にメタバースに関係するとても面白いお話として、メタバースにおける広告についてお話しします。So I'm sure every one of you knows these billboards. They're everywhere around the city, at the bus station, train station, when you drive down the highway, everywhere. If there's an opportunity to put one of these up, companies are using it to advertise their product in the public. このように看板広告を皆さん街の中でたくさん見かけると思います。高速道路、バス停、地下鉄、電車など、すべての至るところにこのような看板広告があります。And based on how many people are walking by such a billboard on average per day, companies are paying large amounts of money to place their advertisements here. 実際にその看板の前を1日に何人の人が通るかによっては、企業は莫大なお金を投資してこの広告を掲げています。And they're paying, large amounts of money only based on how many people are walking by. However, they do not know who is walking by. Are they even interested, in their ad? And is it relevant to them?
企業はこのように看板の前を何人の人が歩いているのかという情報をもとに、ここに看板を掲げていますが、実際にその看板の前をどのような人が歩いているのか、どのような人が興味を持ってくれているのか、また、自分の広告に関心を持ってくれているのか分かりません。Now, what can this look like in the metaverse, in the virtual world? それがメタバースの世界ではどのように映るでしょうか。As you can see here, there will also be opportunities for companies to place advertisements on billboards in our virtual world. このようにメタバースの世界でも看板広告を掲げるチャンスが企業にはあります。And here they also get the metrics, such that they know how many people are walking by their advertisement on average per day. ここでも先ほどと同じように統計データから看板の前を何人の人が1日に歩いているのか分かります。But we can also provide them with metrics, maybe even who is walking by, are they looking at the advertisement, and also important to know, is it relevant to them? ですが、ここで私たちのメタバースでは何人の方がその前を歩いていたかに加え、誰が実際に看板を見たか、そしてどれくらいの方が関心を持っているのか、そのような情報を提供することができます。So these are very important questions, and if you are able to provide such metrics, even if the companies are now advertising to a smaller audience, since they have these metrics, it becomes a lot more valuable than advertising in the public only based on how many people are walking by on average. このようなデータを提供できると、企業にとってより価値のある看板広告を出すことができます。And for you, it's also great because you are, joining this community because you're interested in learning about financial products that are being offered here in the first financial district in the metaverse. そしてこれは皆さんのコミュニティにとっても価値があることになります。なぜならば皆さんは世界初の金融メタバースである我々に参加してくれたということは、このようなことに関心がある層ということになります。So it's very likely or highly probable that you might be happy to learn about one of the products of our business partners through one of these advertisements in our metaverse. ということは、同じような目的を持った我々のビジネスパートナーの製品に関し、皆さんも関心がある可能性が高いです。That way, we're able to create a win-win situation here for both our business partners and our community. その結果、我々は私たちのビジネスパートナーにとっても皆さんにとっても得があるウィンウィンな関係を構築することができます。Now let's add another win for you as our community. では、ここで皆さんコミュニティにとってもう一つウィンを追加したいと思います。Remember, the foundation of every metaverse is virtual land, and guess where these buildings are built upon, where the billboards are then attached to. 先ほどこのバーチャル世界の基礎となるのはバーチャル土地だとお話ししました。こちらにある看板広告は一つ一つ同じようなバーチャル土地の上にあることに注目してください。So looking at this example scene, it might very well be the case that these buildings belong to one of you from the community, and you can rent out advertisement space here to earn a revenue share of the generated ads revenue. そしてここにある、広告が掲げられている建物一つ一つがもしかすると皆さんの建物だったりします。そうするとここにある広告から、広告収入を得ることができます。And since we have started about 9-10 months ago, you can see that we have already established quite a few companies and business partnerships. このように私たちが、ここ9ヶ月、10ヶ月、10ヶ月、始まって10ヶ月ほどの間に、たくさんのビジネスパートナーを募ることができました。And it's going to become more and more, of course. もちろんこのように私たちのビジネスパートナーの数はこれからも増え続けます。
Now, one more very important thing, not only for our business partners, but also for you as our community, is the fact that our protocol or our metaverse is being audited by external auditing companies right here, which are Certic and PackShield, two of the most well-known and reputable auditing companies in the blockchain space. そして、我々のビジネスパートナーだけでなく、コミュニティの皆さんにとっても、とても関心のある、関係することが、このように私たちの、ビジネスは外部監査機関である Certic と PackShield から、監査を受けています。Because everything that we're doing here, or our metaverse, the virtual world, is built upon blockchain technology, and everything is run via smart contracts. And we have our own in-house development team who is working on these things. なぜならば私たちはメタバース企業としてすべてブロックチェーンとスマートコントラクトの上に成り立っています。そのためこのような社内開発チームを設けています。Right? You can even come and visit our offices. I know some of you have already had the chance to do so. And of course, we're looking forward to seeing many more of you in the future and say hello to you in one of our offices. このように私たちのドバイのオフィスとアルメニアのオフィス、皆さんもぜひ、こちらまで、見に来てください。So on the left, we can see our Metaverse office located in Dubai. And here on the right, that's a picture of our development office in Yerevan, which is located in Armenia. 左側がドバイのチームのオフィスで、右側が私たちの開発チームのオフィスがアルメニアにあります。So now we have talked about our development team, right? These are the guys who are writing the code, programming everything such that the platform can be run via smart contracts on the blockchain. 開発チームのお話をしましたが、ブロックチェーンの、スマートコントラクトで私たちのプログラミング、がすべてうまく整うように、プログラミングなど裏の仕事をしてくれています。However, on top of it, we are creating a metaverse, right? We're talking about creating a virtual world. And this is done by ImmerseFX, our metaverse in-house company. そのようなスマートコントラクト、ブロックチェーンの上に私たちはメタバース企業として、バーチャル世界を提供しています。このバーチャル世界、メタバースを作ってくれているのが私たちのインハウス企業である IMFX です。Now, if you're wondering why we're showing you movie posters on this slide where we're talking about the metaverse here, that's because ImmerseFX is primarily a professional visual effects studio from the movie business. メタバースの話をしているのになぜここで映画のポスターをお見せしているのかというと、私たちのメタバースを作ってくれている IMFX というのは、ビジュアルエフェクトを担当してきた企業だからです。So the same visual effects experts who make great actors like Sylvester Stallone, Kevin Costner, Jason Statham look so great on the screen, those are the same ones who are creating our virtual world for us at Jim Street. このように、映画でシルベスタ・スタローン、ジェイソン・ステイサムなど一流のハリウッドの俳優を、バックアップしてくれているのが私たちのビジュアルエフェクトのエキスパート IMFX の、企業となります。So here's just one little example for you. This is Jason Statham in the ImmerseFX studio hanging off this wall, and that's him in the movie The Mechanic after ImmerseFX has applied their visual effects. その一例として、例えばこちら IMFX のスタジオでジェイソン・ステイサムがスタントを行っているところと、その後ビジュアルエフェクトを追加した後、映画内でのシーンとなります。And here's an example how our metaverse is being created by ImmerseFX. そしてこちら IMFX により私たちのビジネスパートナーの建物がどのようにして作られているのかの例になります。So in this VR showcase scene, we can see one of our business partners' buildings
how it's going to look like later on when the virtual world will be released. そしてこちらの動画の例では、私たちの、メタバースでのビジネスパートナーの一つの建物がどのような見た目になるのかというものを表しています。So every business partner who joins Jim Street gets their own unique individual building designed by our Metaverse experts for them to represent their brand in our Metaverse. 私たちのビジネスパートナーはそれぞれブランドを代表する建物としてユニークなデザインの建物を私たちの、IMFX が、作ってくれます。And of course, you will also be able to build buildings and do a lot of stuff with your virtual land later on when we're going to release the full 3D virtual world. そしてもちろんこれから先私たちの 3D バーチャル世界が達成された際にはこのように中に入れる外側と中すべて整うことになります。In fact, if you go to our YouTube channel and look in our previous webinar recordings, there's also one with Jordan Markov, the CEO of ImmersiveX, where we showed us what they're currently working on and how you will be able to start individually creating your virtual land in the metaverse later on. このことに関しては私たちの YouTube チャンネルから、IMFX の CEO ジョーダン・マルコフさんがスペシャルゲストとして参加してくれた際の、録画があり、そこで私たちのこれからのプラン一つ一つ、土地の建物などのデザインの話があります。You can actually find that here. Jim Street webinar, Japanese, view the full playlist. Here you go. With the ImmersiveX CEO Jordan Markov. So it's we highly recommend actually that you regularly come here, check in with our previous webinar recordings if you haven't seen them yet, or maybe to refresh your knowledge about these things. こちら私たちの YouTube チャンネルの日本語版のウェビナーのプレイリストから、このように例えばジョーダン・マルコフさんが参加してくれていたのウェビナーなどすべての録画が見れるようになっています。皆さんも定期的に、こちらの私たちの録画をご覧になり、皆さんの記憶をリフレッシュすることをお勧めします。So we can actually share that here in the group and then move on in the presentation. And yet another interesting playlist is our VR showcase playlist where you can find many more of these showcase animations of our business partners buildings in the metaverse. そしてもう一つ VR ショーケースというプレイリストもおすすめで、こちらから私たちのビジネスパートナーのユニークな建物がメタバース内でどのような建物があるのかを、見ることができます。Now, for some more trust building, here we want to show you that we attended last year the Crypto Expo in Dubai, which is one of the largest crypto fairs in the world. こちら、去年仮想通貨エキスポ、クリプトエキスポにドバイでのイベントに参加した際の写真です。Right? And here, for example, we can see our system designer, Alberto Mera, here on the right in this picture, joining the panel discussion about how can DeFi make it to mainstream. 例えば、こちらパネルディスカッションに私たちの、デザイナーの、システムデザイナーのアルベルト・メラが参加している際の様子です。And even the ImmersiveX CEO, Mr. Jordan Markov, was there with us at a Crypto Expo to show people and allow them to wear the VR glasses to get a first view inside our Metaverse prototype that's already available. そしてこちら、ジョーダン・マルコフ、私たちの IMFX の CEO ジョーダン・マルコフさんが VR メガネを通して、メタバースのプロトタイプの様子をお見せしている写真になります。In fact, as you can see here on this picture, at times our booth was so crowded. I think it was the most crowded booth at the entire Crypto Expo, and people stood in line waiting such that they could also wear our VR glasses to check out Jim Street for themselves. そしてこちらの写真では、クリプトエキスポで多分私たちのブースが一番人気だったと思いますが、この私たちのブースがどれだけ人気でたくさんの人の関心があったことがわかります。
And this led to us finally winning the most innovative DeFi project in 2022 award right there at Crypto Expo. And here you can see our CEO Frank proudly holding it up. その結果、私たちは最も革新的な DeFi プロジェクト2022年の賞を受け取ることができました。こちらは私たちの CEO のフランクの写真です。Now, what are our steps towards the metaverse? 私たちのメタバースへの歩みをお見せします。So the 2D version, our map, that's already live where you can choose your virtual land to buy it, to become a shareholder or a landowner in Jim Street. 私たちの 2G バージョンはすでに開始されていて、そこでは皆さんが土地を所有し、メタバースの土地所有者となることができます。And it has or was previously planned to come up with this bird's eye view to bridge the gap until we release the full 3D version. However, since we already have the first prototype available, this one is going to be skipped such that we can fully work on the release of the full 3D version, which is planned for the second quarter of next year. 最初の予定では 3D バージョンが完成までの間 2.5D バージョンというものを、作ろうと考えていましたが、すでに 3D バージョンのプロトタイプが完成していたため、もう 3D バージョンの開発に集中しようということになりました。3D バージョンが2024年第2四半期より開始される予定です。And now we've finally arrived at the first slide to cover how you can participate in our project or become a part of Jim Street, the first financial district in the Metaverse. ではやっと、このスライドまで来ましたが、ここで皆さんが、私たち世界初の金融メタバースにどのようにして参加することができるのかお話しします。Remember, the foundation of every metaverse is virtual land. And by acquiring virtual land, it's as if you're owning a share of our metaverse. すべてのメタバースの基礎となるのが、メタバースのバーチャル土地、基本土地区画となります。And you can see right here, we have also started out at $100 per one land parcel. And via the parcel price index, we ensure that as we get closer to sell the entire amount of land parcels available, the value while we're in that process is going to go up on the way. このように基本土地区画が最初は$100で始まりましたが、私たちの自動区画指数により、これがメタバース完成までに、だんだんとその土地区画の価格が上昇することが確定しています。So in Jim Street, the total number of available land parcels is 210,000 pieces of land. So there's a limitation here. And as you know, everything that's limited has to grow in value as demand increases. 私たちの基本土地区画は全部で21万区画あります。それ以上は増えません。ということは、供給量が限定されている以上、需要が増えるにつれ、その価値が高くなります。And as we already said, for you, right now you're getting in at $144 per one land parcel. You already know for sure that the value is going to, well, roughly double by the time we are going to be sold out at 100%. 皆さんにとっては今現在1区画$144で購入することができます。そしてこの土地区画の価格はすでにメタバースが開始する頃には約2倍になっていることが確定しています。And now to put things into perspective, I want to visit with you the Sandbox, which is one of the most popular metaverses out there at the moment. ここで世界で最も有名なメタバースの一つであるサンドボックスの例をお見せします。And I'm right now on their map, and as you can see here, people are also offering their land parcels for sale in the Sandbox, and they're priced in Ethereum. ご覧の通り、サンドボックスでも、それぞれの土地区画が、
イーサリアム価格により購入することができるようになっています。Now, some are being offered for 1 or 1.25 Ethereum, 5, even up to 7 Ethereum for one single land parcel here in the sandbox. ご覧の通り、一つの土地価格が 1.255、7イーサリアムなどの価格で売られています。And the lowest price for a land parcel being offered here in the sandbox that I was able to find is half an Ethereum, so roughly 0.5 Ethereum. この中でも私が見つけられた最も安い土地価格でも、0.5 イーサリアムという価格でした。So let's have a look at how much does Ethereum cost. So one Ethereum costs at the moment roughly $1,900. If you take half of that price, that puts the cheapest available land parcel in the sandbox at a price of around $900. では、この1イーサリアムはいくらくらいの価格でしょうか。1イーサリアムは$1,900ほどですので、0.5 イーサリアムというのは、その半分の価格になります。今購入できる最安の土地価格でも、約$950という価値になります。So knowing this example that you will hardly find virtual land in other metaverses below $1,000, which shows that even the highest price that we're going to reach here with the parcel price index until we're sold out of 300 is still going to be a bargain in the long run. このように、現在では$1,000以下で購入できる基本土地価格はほとんどなくなっている、ということから、私たちの、メタバース内で自動価格指数の、最終価格$300というの価格でも、まだその$1,000の3分の1以下の価格ということがわかります。And now there's one more thing I want to show you regarding the virtual land, because virtual land is stored or saved in the form of NFTs. ここでさらにもう一点皆さんにお話しします。バーチャル世界の土地は NFT という形で保存されています。So NFTs, these are non-fungible tokens, or as I like to describe them, they're unique digital items, and due to their uniqueness, they have a certain value. NFT というのは非代替性トークンと言いますが、私の言葉で言うと、ユニークなトークンというところに価値があります。Now, you know that your virtual land comes in the form of NFTs. Now look at this quote by famous entrepreneur and investor, Mr. Kevin O'Leary, saying that NFTs will become bigger than Bitcoin because of their ability to record property ownership. ここで投資家であり起業家であるケビン・オレイリーさんの言葉を借りると、NFT は不動産所有権を記録できるため、ビットコインよりも大きく成長するでしょうと言っています。Right? So if you're acquiring a piece of land in our metaverse, you're actually receiving it as an NFT that gets stored in your own crypto wallet, and you can then record property ownership that way digitally. 私たちの基本土地価格を購入すると、それは NFT という形で購入するため、皆さんの仮想通貨ウォレットの中にその所有権を記録することができます。And since he is saying that NFTs will become bigger than Bitcoin, well, let's have a quick look at Bitcoin's journey throughout the past decade. 彼によると、NFT はビットコインよりも大きく成長するでしょうと言っているので、では、ビットコインはこれまでの10年間でどのように成長してきたのでしょうか。So that's more than 86 million% growth in about a decade. And now here comes someone saying that NFTs will become even bigger. ここではビットコインは過去10年間で8600万%も成長しています。そして彼によるとビットコインよりも NFT はさらに大きく成長すると言われています。Now let's come back here to this slide just one more time. And I want to bring your attention to this point right here, the NFT slots, which is for the basic land parcels.
では、ここで先ほどのスライドに戻りますが、一つの基本土地価格あたりの NFT スロット数4という数字があります。So you're not just purchasing a land parcel and then there's not much that you can do with it. The opposite is the case. Even while we're still in the process of finalizing or creating the 3D virtual world, you can already make use of your virtual land right now. このように私たちの基本土地価格は、持っているだけでは何もできないと考えているかもしれませんが、まさにその逆です。メタバース 3D バージョンが完成する前にも、私たちの基本土地価格には、使用方法が揃っています。So these NFT slots, they can be filled or used to attach our unique NFT product, the virtual miner. この NFT スロット、私たちの土地価格にあるスロット数というのは、私たちに独自の商品である、製品である、マイナーというものを設置することに使えます。So these virtual miners are additional NFTs that you can connect to your virtual land. NFTs, everything happens automatically in our dashboard. There's not much you need to do here. And they will then start generating passive income for you in the form of our GymNet Rewards token. このように皆さんの基本土地価格にバーチャルマイナーを設置すると、彼らが自動的に、皆さんの収入を作り出し、ジムネットトークンという形で収入につながります。And if we look through the past 9 months since we got started here at Gym Street, on average, these virtual miners generated around 94% ROI so far. そして、過去9ヶ月間の平均 ROI が 94% となっています。Right, and here on the right, you can see if you import the NFT token addresses into your crypto wallet, you can even check out there that you have recorded your property ownership. そして右側、NFT トークンのアドレスを入れると、皆さんの NFT の所有権が記録されていることを確認することができます。Now, here's just a quick reminder that's for those of you who have already been with us, that we were going to update the miner rewards, and this update has been released yesterday, and we reported about it in our channel and the groups. そしてこちらから少し既存のメンバー向けに情報がありますが、マイナー報酬の増加というアップデートがあるとお話していましたが、これが昨日開始されました。その情報はすでに各種 SNS で投稿しています。And if you want to refresh your knowledge about this part, I also invite you to go back to last week's webinar recording, where we talk about all these details. このことに関して、内容を少し忘れてしまった方は、先週の録画を見ていただくと分かりやすいです。Right? So as we've told you, the increased miner rewards are credited into the utility balance, where you will have several options to make use of it. And these are going to be released in the coming weeks. このように、追加分の報酬はユーティリティバランスというところに入り、そこからいくつかの使用方法があります。So if we are going, let's have a quick look here at our dashboard. And there's this new menu item, the miner rewards. And here you can see that you have now a utility balance. こちらからダッシュボードに、新しいメニューアイテム、ユーティリティバランスというのが、ご覧になれます。And then also yesterday, on the same day, yesterday was an exciting day actually, because we released this update, announced a new business partnership with BitOpex, and we released our new product, the Dual Miner. 昨日は更新事項の多い一日でした。この更新事項リリースに加え、BitOpex とのビジネスパートナー、そしてデュアルマイナーシステムというものも、発表になりました。Now, this dual miner is a limited time offer. So every miner that's being purchased within the month of June, so until the end of June,
will automatically generate 2 rewards tokens for you. このデュアルマイナーというのは期間限定のイベントで6月中に購入したマイナーはすべてデュアルマイナーとなります。So one of them is going to be the Gymnet token, as you already know it. And the second token that you will earn for the period of 6 months is the BitOpex token from our new business partnership. そして6月中に購入したマイナーがデュアルマイナーとなり、ジムネットトークンと、今回新しいビジネスパートナーとなったBitOpexのBitOpexトークンというものを受け取ることができます。So let's come to our dashboard one more time. We can see that right here. Look, we come down here. First of all, the miner has now become the dual miner. And up here, you can see that it's available for a limited time. So right now, as we're in this live webinar, there's still 28 days, 11 hours left where you're able to acquire dual miners that will generate 2 rewards tokens. ダッシュボードからもう一度、ご覧になると、マイナーから変わってデュアルマイナーというものに変わっていて、期間限定、左上から期間限定で残り28日間、11時間あります。Right? So this is a great opportunity for every one of you who is purchasing either single miners or one of our super bundles, where also miners are included, of course. And every miner being purchased within this limited time offer period comes as a dual miner. ということで、この6月の限定期間中にシングルマイナーまたはスーパーセットを購入した際に、自動的にそのマイナーがすべて、デュアルマイナーということになります。So this is an awesome opportunity because you get additional extra rewards on top without any extra cost. これは追加のコストがかからずに、皆さんのトークンがさらにもう一つもらえるということで、とても魅力的な機会になっています。And also keep an eye on our Telegram group because next week we're going to host a special webinar, an additional special webinar with our new business partner, BitOpex, that's going to be announced so that you know where and when. さらに Telegram グループの SNS に注目していてください。そこで来週私たちの BitOpex とのビジネスパートナーシップについての情報があります。And there you're again going to learn all the details about how this new product, the dual miner, works, although it's pretty simple actually. We've talked about most of it already, and about this new exciting business partnership with BitOpex. ですので、この新しい製品、デュアルマイナーシステムの、使い方、ほとんどここで話してしまったのですが、とても簡単ですが、その使い方、そしてさらに私たちの新しいビジネスパートナーとの、お話についても上がります。So, and we talked about this, Sora, in the beginning. I'm already exceeding the time again. Now, I quickly want to mention one very important part, which is our buy and burn mechanism for you to understand how the token price of your rewards token is being stabilized over time. すでに時間オーバーしてしまいそうな気がするのですが、ではここでバイアンドバーンのシステムについて、これによりトークンの価格が安定化するシステムになっています。So basically how this works, everyone who purchases a miner, right? So they earn Gymnet rewards tokens, and some of the people who are earning these rewards immediately sell them on the exchanges, which results in sell pressure. マイナーの報酬からマイナーを購入するとマイナーの報酬としてジムネットトークンを得ることができますが、そのジムネットトークンを得た方の一部はすぐにそれを売ることになります。Now, what this buy and burn mechanism does, automatically from every generated sale, we take a certain percentage to automatically buy back our own tokens from the exchange and burn them, meaning we reduce the overall supply. このバイアンドバーンシステムというのは、売上の一部を使って、市場から私たちのトークンを買い戻し、それをバーンし、燃やしてしまうという仕組みになっています。And this generates a buy pressure or a stabilized
program that holds against the sell pressure of those who are selling their rewards tokens immediately today. これにより買い圧力を生成し、売り圧力との均衡を図ることができます。Now, currently, it works like a stabilizer, or it acts as a stabilizer, but we're going to reach a tipping point here in the near future where the generated buy pressure, as we keep growing as a community, will exceed the sell pressure, which is then going to result in the token price to rise. 今現在はこれが価格の安定化のために使われていますが、これはそのうち、近いうちには転換点に訪れ、そこから価格がだんだん上昇していくことになります。So, in essence, those who understand and view this as a long-term vision are going to be the ones who will benefit the most because of this buy and burn mechanism that's going to reward those who are able to wait. ということは、私たちのこのような長期的なビジョンを理解している方の方が、長くトークンを持ち続けることができ、そうすることで、長期的な利益を得ることができます。より大きな利益を得ることができます。And now we've already seen the super bundles. Here's just a quick summary again. You may also screenshot this slide maybe, where you can see at one glance our super bundles, the included number of land parcels, miners, and upgrades, its value, and the beneficial price that you are paying if you buy one of these super bundles. こちらスーパーセットの表になっていて、ここからどのスーパーセットを購入すると、いくつの土地区画が含まれているか、マイナー、そしてアップグレードが含まれているか、その価値、そしてそれがスーパーセットにより購入できる、いくら安く購入できるのかなどが一目瞭然でわかります。So again, to make this more clear, so you could come here and buy a single land parcel and a single miner, right? And then you would pay $144 for the one land parcel and $50 for one miner. And depending on how many you buy, then you would get your total price. もちろん、ここから一つのマイナーと一つの土地を、一つの土地価格$144、マイナーを$50で購入することもできます。Now, that's why we created these super bundles to offer you some additional benefits. So, for example, if you buy this super bundle R10, you get close to $5,000 in value at a price of only $4,000. そこでスーパーセットというものを設けています。スーパーセットで購入することにより、皆さんはより割り引かれた価格で購入することができます。例えば、こちらの、R10 のスーパーセットを購入すると、約$4,000で$5,000の価値のあるセットを購入することができます。And in addition, you will also immediately unlock the respective rank in our affiliate system. さらに、スーパーセットを購入することで、一気に私たちのアフィリエイトシステムでのランクを得ることができます。You get a higher number of shares in our global line that's still active for another 20 days or so. そして、セットを購入すると、もちろんグローバルラインにも参加することができます。残り20日間くらい残っています。Right? And as we already talked, right now we have this special limited time offer period where you get the dual miner, meaning you will earn rewards in Gymnet and in BitOPEX token. そして今購入することで、デュアルマイナーシステムの、恩恵も得ることができ、BitOPEX のトークンをも受けることができます。And now get this, for every new member who purchases a super bundle within the first 6 days after they register, the NFT turbo price applies. さらに、新規登録者が登録後6日間の間に、セットを購入すると、NFT ターボにより、さらに割引された価格で購入することができます。So that's how you can save even more to get the bigger value.
これによりさらにお得な価格で購入することができます。All right, guys. And then I also want to mention for those of you who would like to start their own business together with Jim Street, we also have a special offer for you if you would like to utilize our affiliate system. では、ここでさらに私たちと共にビジネスを始めたいという方のためには、私たちのアフィリエイトシステムがあります。So it would be too much to go into all the details. Just so you know, there is an affiliate plan attached to Jim Street, which allows you to earn a direct sales commission throughout a 25-level team structure for recommending our products. ここで全て話すと長くなってしまいますが、簡潔にまとめると私たちのアフィリエイトシステムというのがあり、そこから直接セールスコミッションを受けることができます。私たちの製品を他の方にお勧めすることで、コミッションを得ることができます。And beyond the commission that you can earn yourself with your own team structure, if you meet certain qualification requirements, you can also participate in our pools and bonuses to increase your affiliate income that way. このようにたくさんのレベルから、レベル25までの段階から、コミッションを得ることができ、さらにいくつかの条件を満たすことで、プールボーナスを受けることもできます。So in total, 68% of all the generated revenue goes into the affiliate system. 全部で売上の 68% がアフィリエイトシステムに投入されています。And as a reminder, we still have an affiliate competition going on where the higher cash bonuses for reaching the leadership incentives have been extended until the end of June, and also the opportunity to win an R10 super bundle and a trip to our offices in Dubai and Armenia are as well still available until the end of June. さらに今現在私たちのアフィリエイトコンテストが続いていて、6月末まで追加キャッシュボーナスを受けることができます。さらに R10 のセット、そしてドバイとアルメニアのオフィスへの旅行を勝ち取ることもできます。Now, if you want to learn more about these things in more detail, I recommend that you talk to your sponsor, meaning to the person who invited you here to this webinar today. このお話についてより詳細を聞きたい方は、本日ここに誘ってくれたスポンサーの方にお聞きしてください。And finally, before we get into the land raffle, again, the reminder about our link tree where you find all our social media channels combined in one place. 最後に私たちの、SNS をここで、リンクツリーから私たちの SNS をすべて見ることができます。Right? But now let's finish the recording. Thank you so much for participating in this live webinar today. I sure hope that you were able to gain some value out of this, and I look forward to seeing you back again here next week. では、ここで録画を終えて抽選会に移行したいと思います。皆さん最後までお聞きくださりありがとうございました。また来週ぜひ私たちのウェビナーに参加してください。